4日間にわたり開催した春のショー、多くの皆様にご来場いただきまして誠にありがとうございました。ここで大会実行委員長佐々木茂より閉会の挨拶を申し上げます。第16回国際花火シンポジウムに世界各地から参加いただいた皆様方、そして運営にご協力いただいたすべての方々に感謝を込めて、プログラムにはありませんが、サプライズの2尺玉をプレゼントいたします。To express our gratitude to the attendees and guests of the 16th International Symposium on Fireworks, and to all of those involved in making the event a success, is a surprise not included in the program. We present to you a final 24-inch shell. 第16回国際花火シンポジウム、大曲の花火春のショー、打ち止めで。 Thank you to everyone who came down to the riverbank to see the 4 days of fireworks and hanabi. To conclude the 16th International Symposium on Fireworks, Omagari Spring Chapter is one final display. 打ち聞いてないこれ。こっちは聞いてない。